Добрый вечер. В эфире «Региональные вести», в студии Лариса Шамаева. Вначале коротко о главном. Праздник Мавлид ан-Наби. Ва йоккха дакъалалла, сийлалла ю вайна. И цо схьадеана долуш ду, диъ схьа а эцна, цунна жоп делла, цунна дуьхьал вай дерзар. В Чеченской Республике отметили 1500-летие со дня рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Как проходили религиозные мероприятия, покажем в нашем эфире. Второй шанс для выпускников. Мы желаем им удачи, потому что всё проходит в благоприятной обстановке. Создали все условия для детей. В республике проходит пересдача ЕГЭ. Скоро без ям и пробок. Завершающий съезд шуй, цхьа кхо съезд ю вай, йисин полный основной долу дӀай, нийсега дӀайиллина девлла вай. В Исаитовском районе продолжается реконструкция автодороги. Каждый год мусульмане всего мира отмечают Мавлид ан-Наби. Это исламский праздник, посвящённый дню рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Он приходится на 12-й день месяца Рабиуль-Авваль по лунному календарю. Верующие возносят молитвы и благословения пророку, устраивают праздничные ужины и раздают милостыню нуждающимся. О духовном смысле праздника и как его отметили в республике, расскажет Турпал-Али Тайсумов. 1447 лет назад родился основоположник ислама, пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. На 12-ю ночь священного месяца Рабиуль-Авваль в мечети «Гордость мусульман», носящей его имя, глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров присутствует на религиозных мероприятиях, а вместе с ним соратники, официальные лица и тысячи жителей со всей республики и из-за пределов. Наступает время утренней молитвы. Все присутствующие совершают коллективный намаз. В огромной святыне практически нет свободных мест, благодаря крепкой вере и сплочённости людей. Председатель Совета алимов Республики Северо-Кавказского федерального округа Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров в своём обращении к собравшимся провёл параллель, рассказывая о переселении посланника Всевышнего, да благословит его Аллах и приветствует, из Мекки в Медину и пути, который проделала наша нация, чтобы оказаться на исконно своих землях и поклоняться Творцу. Делан салам хилла Делан элча, Дала дуьнен чу Шена гергара бакъо йохьуш ваийтина, Ӏуьйре еза-езаш гулделла вай. Ма доккха де ду хӀара, нала шарафа, сийлалла кхаьчна вайга. Валлаху Ӏафа Ӏамма салафа. Вай дӀадаханчу къиношна гечдеш и Дела а ву. Иштта долуш долчу хӀокху дийнахь, фа Мухьаммадана хӀува саййидуна, вайн эла ву и Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, фал Ӏиззу лана ли иджабатихи, ма йоккха дакъалалла, сийлалла ю вайна. И цо схьадеана долуш долу дин схьа а эцна, цунна жоп делла, цунна дуьхьал вай дерзар. Хьовсал, вежарий, хӀара доккха де ду шуна хӀара. Нохчийн, гӀалгӀайн чохь цхьа маьждиг доцуш, цхьа хьуьжар йоцуш, цхьаьллига цхьа дешна стаг, ша дешна ву аьлла гучувала йиш йоцуш, хала еанчу заманахь дин лардина вай. Вайн дайша дин лардина, вайн наноша дин лардина. Эвлаяийн беркатца, Делан къинхетамца. Хьовсал таханлера шо дийне. ХӀара хир ду аьллачохь тешар доцуш, хӀара доккха де ду тахана вайга кхаьчнарг. Вешан махкахь, вешан мехкан дай долуш, вайн бакъонаш Ӏалашъеш, вайн вешан мехкан да а волуш, вайн дахар нисдеш, галдовларх вай лардан гӀерташ, шен дегӀана доьгӀна дӀа а теттина, вайх ладоьгӀуш, мехкан да а волуш, Тахана хӀой ирсе кхаьчча вай. فإن مع العسر يسرا. Массо а халонах хоьттина аьтту ю, боху Дала. Хало лайна шуна вай. Хало лайна вайн къомо. Цхьана а къомо ца лайначул хало лайна вайн къомо. Махках а даьхна, арадахарал хало къоман тӀе да дац. И лайна вай. Делан салам хуьлда Делан элча Мединатул Мунаввара вахана, 13 шо цо цигахь даккхаре тарра. Цуьнга нисдеш, Дала вай умматах, элчан умматах вай долу дела, вайн къомах Дала къинхетам бина 13 шо даьлча, юха бакъо елла, вешан махка дирзина вай. Вай махка дирзинчул тӀаьхьа цхьаъ-шиъ тӀом лай вай, хало лай вай, сий дайа хьийзий вай. Дуьнен чохь массо а меттахь чечен аьлчахь бандит ву бохург цӀе йолуш хьалахӀоьттира вайна. الحمد لله، الحمد لله، لكل زمان أبناء аьлла, массо а къона заманна шен-шен и зама шен хорш хьийзош болу кӀентий. Эццехь أبناء бохучу меттехь رجال далийна. لكل زمان رجال аьлла. Эццехь Ахьмад Дала вайн къоман ирсана, вайн къоман ирсана, и Дала нисвина, нийсачу новкъа ваха Дала цуьнан даг чу серло а тесна. КӀеззиг йолуш йолчу тобанца дӀаволавелла, юьхьанца до ламанах схьадолуш долу Терк, цхьа кӀеззиг шовданаш цхьаьна детталуш, дехьа мел далар доккха хуьлуш, даре терра аренга и Терк. Оцу кепара дехьа мел далар кхиа а кхуьуш, Ахьмад-Хьаьжа вайна юкъера дӀаваьллехь а, رحمه الله تعالى, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан некъ дӀалелош, Дала цо, цуьнан Ӏуьналлица кхиъна волу кӀант вайна Дала оцу халчу балех вай хьалха даха нисвина. По словам потомка курайшитов, в непростые годы, когда на нашем субъекте всё было разрушено, глава региона не оставил представителей родословной лучшего из людей на произвол судьбы. Он оказывал поддержку и сделал так, чтобы люди остались жить на чеченской земле в радости с другими жителями, и это благо продолжает оказываться в настоящее время. Пайхамар боху, шен тӀаьхье лаьрриг ша лаьрра ву шуна, шен тӀаьхьенна халахетар динарг шена халахетар дина ву шуна боху. Тахана вайна ма-хаъара, хӀун метта Ӏаш Рамзан-Хьаьжа ву. Уггар халчу хенахь, уггар халчу хенахь дуьххьал тӀом а баьлла, чудаха меттиг йоцуш, дуьйладелла лелачу хенахь дуьйна Рамзан-Хьаьжа дӀа ма кхаьттинехь, цо дуьйна, оцу пайхамар доьзарш дуьйна, дина долу дика, таханлерчу ден чу кхаччалц дуьйна, и дуьйцуш хьадогӀуш ду тхо дуьйна. Цхьа да арахь ца юьту цо, массо а чу ваха меттиг ю цо дуьйна. Тахана вай Маккахь гергара дешичой, дейжий, бераш ду дуьйна. Вай дешича Маккахь волуш волу цу хенахь президент Госадминистративного совета стран паломничества Азия, Австралия, Турция, Америка, Европа чу мел вогӀуш волу хьаьжа вай, цунна чу волу чекхвала везаш вара, виъ стаг вара кхин министерство по хаджу Саудовской Аравии. И дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан доьзало дуьйна, цуьнан фонд яра, и фонд дуьйна, таханлерчу ден чу кхаччалц дуьйна, хӀора шоьтан дийнахь дуьйна зиярат буьйса яра цу чохь хуьлуш. Оцу зиярат буьйсанехь хӀокху чохь дуьйна, дуккха а дуьйна, цига гӀийна нах бу. Массо а йиъ маьӀӀера дуьйна, Алжирера богӀий, Мароккера богӀий, тӀаккха Египтера богӀий, дешна нах, Ӏелам нах богӀура цига дуьйна. Цара йоьшуш йолу мовлид деа-пхеа сохьтехь Дела хестош, пайхамар хестош, Ӏалайхиссалату вассалам, ду мовлид йоьшура цара. Ковид кхеттачул тӀаьхьа и зияратан буьйсаш цара дуьйна дӀакъевлий. Таханлера ден чу кхаччалц дуьйна и хьаелла йиш йоцуш Ӏаш бу уьш дуьйна. Ас хӀунда боху аьлча, тахана вайн юкъахь волу Рамзан-Хьаьжас, цуьнан куьг ца кхочуш меттиг а яц. Цо тахана дуьйна Палестинехь деш долу накъосталла, цо Сирехь дина накъосталла, кхин а дозанна хьалха цо деш долу накъосталла, И вайна массарна хууш ду. Дала везан Дела, воккхун Дела, Рамзан-Хьаьжа, хӀокху махкана, тхуна хьо эша ма войла. Дала везан Дела, воккхун могуш-маьрша лелийша хьо а, хьан доьзал а дуьйна, Дала могуш-маьрша лелийтийла. Дала везан Дела, воккхун Дела, и пайхамар вийца а, и хесто а, суннат кхочушдан а Дала иман лойла вайна, могушалла лойла вайна. Советник главы Чеченской Республики Адам Шахидов в своей речи сообщил, что в честь дня рождения пророка жители региона прочитали свыше 3 миллиардов 800 тысяч салаватов. В школах хафизов было 10 тысяч раз завершено полное чтение Корана. Рамзан-Хьаьжа, Дела реза хуьлда хьуна, Дала диканца бекхам бойла хьуна. Дала мукъалахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна реза а волуш, Делан гергара нах хьуна реза а болуш, хьан да-нана хьуна реза а долуш, массо а бусалба нах хьуна реза а болуш, тхан дика Ӏу ву хьо, тхан дика ваша ву хьо. Дала хьан вон ма гойтийла тхуна дуккха а шерашкахь, тӀаккха паччахь волуш тхуна ваха а войла хьо. Сийлахь калам даздан, пайхамаран суннат чӀагӀдина и даржош лакхадаккха АллахӀ Дала дикан бекхам бойла. ولد في مكة فكرمها. Макки чохь дуьнен чу велира иза, и Макка сийлахь йира цо. وهاجر إلى المدينة فنورها. Мадинате тӀаккха хӀижрат дира цо, и Мадинат нуьре йира цо. وسكن قلوبنا فطهرها. Вай дегнаш чохь веха-кх и тӀаккха, тӀаккха цо вай дегнаш цӀанди-кх. Делера салават-салам маршалла хуьлда хӀинцачул а 1500 шо хьалха дуьнен чу ваьлла хилла волуш волчу вай сийлахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏаламах къинхетам беш Дала ваийтина хилла волуш волу Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара санна йолуш йолчу РабиӀул-Аввал 12-гӀачу Ӏуьйранна дуьнен чу ваьлла иза, Дала дуьненахь, эхартахь цуьнан шапаӀатах ма дохийла вайна. Лераме паччахь Къуръан воллахчо Рамзан-Хьаьжа, тхан хьоме сийлахь мехкан да, иштта къилбаседа Кавказан Ӏелимнех кхеччонан куьйгаллехь волуш волу Хож-Ахьмад-Хьаьжа, иштта Ӏелим нах, беркате хьеший, шу дерриге марша догӀийла. Хож-Ахьмад-Хьаьжас тӀаккха ламаз динчул тӀаьхьа вай мажлис дӀайолош вайна хаза несан чӀогӀа беркате къамел ди, дуккха хӀума дага а даьккхи, хӀара деза де хилар билгалди, вай АллахӀ Далла хастам бан безаш. Внутри специально выставлены реликвии, принадлежавшие лучшему из людей и его сподвижникам, к примеру, знаменитая чаша, сабля, фрагменты одежды и другие. Всевышний Аллах почтил своего пророка тем, что поставил его имя рядом со своим именем в шахаде. Кроме того, Господь миров облагодетельствовал людей, доведя до них священный Коран. Поэтому все мусульмане отмечают любовь к посланнику в этот знаменательный день. ХӀара буьйса еза ю, хӀара Ӏуьйре еза ю-кх Дала. ХӀара дуьне Ӏалам шена хилла волу Мухьаммад пайхамар дуьнен чу ваьлла Ӏуьйре ю-кх хӀара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха вай хӀора шарахь иштта Ӏедало кхайкхам беш гӀош хетта, хьадогӀуш ду, Ӏамал е гӀер ницкъ кхочу барамехь, хӀо юкъа дакъа лоцуш ду-кх тхо. ХӀара бух бу-кх вай беш берг, Дала тӀаьхье беркате йойла. Вай пайхамар вер буьйса денъеш. О, вай махкара боцурш, гӀалгӀай махкара, суьйлий махкара, дуккха а вовшахкхеташ, хаза къам ду кхузахь. Хаза хӀо белхан лерам а беш, хаза вай бусалба дуй хууш, вай хаза нохчий дуй хууш, цӀенна. Вовшийн тӀалам а беш, хаза вай вовшах а кхеташ, хаза вовшахкхеташ, хаза дӀа а духуш, вовшашкара ирс оьцуш, иштта дӀадоьлхуш ду-кх вай. Перед уходом Хож-Ахмед-Хаджи Кадыров ещё раз поздравил всех людей с этим праздником, для каждого верующего. Дала декъал дойла вай, бусалба нах, бусалба нехан уммат, элчан уммат Дала декъал дойла. Тахана доккха де ду вайна тахана. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу валар. Вайн дегнашна и дезарца, и вайн дегнашна везарца цхьаьна гулделла-кх вай тахана. Къинхетаме хила волчу Дала, элча дукха везачех дойла вай, элча дукха везарца цуьнан шапаӀат вайна хьанал долчех дойла вай. ТӀебогӀучу балех вайн къам лардеш, вайн паччахь ларвеш, вай массо а вонах лардеш, барт бохарх лардеш, барт чӀагӀбеш, ирсе дахар лойла вай. Во все времена мусульманам необходимо следовать сунне, остерегаться запретного и придерживаться только дозволенного, строго выполняя обязательства перед Аллахом. Каждый верующий принял участие в мольбе Всевышнего о том, чтобы Творец сделал этот день благодатным для всех, наделил каждого любовью друг к другу, которой обладал лучший из людей, пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Турпал Лолита Юсумов и Ислам Мацуров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. Владимир Путин присвоил высокое воинское звание генерала-лейтенанта Магомеду Даудову. Рамзан Кадыров в своём телеграм-канале отметил, что это решение стало признанием многолетней службы председателя правительства Чеченской Республики, его вклада в борьбу с терроризмом, развитие региона и обеспечение безопасности страны. По словам главы республики, под руководством Даудова правительство реализует важные социально-экономические проекты, а также успешно работает оперативный штаб по проведению СВО. Рамзан Ахматович выразил благодарность президенту России за оказанное доверие и поздравил Магомеда Хож-Ахмедовича с новым званием, подчеркнув его мужество, преданность Родине и высокие личностные качества. Рамзан Кадыров продолжает личный контроль над реализацией ключевых строек в регионе. Очередная рабочая инспекция была посвящена проверке темпов и качества работ на самых значимых объектах. Репортаж Рамзана Абуева. Это крупнейший в стране религиозный научно-просветительский комплекс. Он будет носить имя пророка Мусы, мир ему. На его территории расположатся мечеть, медресе и научно-исследовательский религиозный центр. Инспекция Рамзана Кадырова по ключевым столичным стройплощадкам начинается с этого важного объекта. Помощник главы Амруди Адильгериев доложил о финальной стадии работы. Отопление дӀайоьдуш, вентиляция дӀайоьдуш, водоснабжение, коммуникация. Погода Ӏалава Ӏариза санна. 36. Хаза даши санна ламазна дӀахӀотта меттиг ю кхара шайга, любое мероприятие. Вай хьагуш долу санна маьждиг лаьтта боху. Ду? Зударшна отдельно, стигаршна отдельно, хьуьжар шина агӀор меттиг ю, ламаз эца меттигаш ю, шайга условиш. Так, кхузахь мультиятор условиш ю, конференция ю, любой конференция, йоккха зал ю. Вообще, цара хьажийца согласовать деш. Мел йолу учитывать дина. Амин. СагӀа дойла хӀара. Валлахь, знаю, сан чу йоккха проект. ЧӀогӀа боху, мича бина аса. Мел тух биций дон, баш. Тух биций, мича бина аса. Ша Мединатехь санна миччахь дӀахӀитта йиш ю. Гуллера хьуьжар дӀахӀоьттина, иза да, мала, мала, яккха йиш ю. Я, я, свободный территория, алса. Стоянка, хӀунда мичча, ацани, мичча, ацани, иша полный ацани. Мамсур, маца метр ю? Мамсур, ай? Не, ступенькаш хьаладаьккхина вай, ма хаза, да? Маьждигай? И хьалаьрна. Дуккха насиб гонда дӀаяккха еш ю, вай, кхин витар ю, гонда. Насиб дӀаяьккхина, и керта хӀумаш дӀаяьккхича, чӀогӀа хьаеллур ю. Насиб дӀа ю, гонда насиб дӀаяккха еш. Бутканаш цара дӀа оле, до дияр кертачара бутканаш дӀаяьккхинца. Цигна деш гӀо вуй? ХӀетахь ду, хӀокхунна тӀе яцахь хаза дум дайта аьлла, иштта дийцинера. Вай позволить деччула, и майрал бохуш цхьа строитель вац, цуьнга дӀадоьдуш ду. Маьждиг тӀехье хаза хилийта. Я, вот, цо аргонехь иштта дайтара, так, хӀокхунна фасад да, иштта хӀокхунна тера йогӀуш цхьа хаза. Минутка Амрудис муйнера, и санна дӀаюьйтур ю. Цо йогӀуш хаза. Следующим пунктом стал строящийся правительственный комплекс, один из наиболее значимых объектов для столицы. Здесь практически завершены внешние и внутренние отделочные работы. Мэр Грозного Хас-Магомед Кадыров рассказывает о текущих работах. Стекло, да, цара? Это удалено, он цара. Так, хьалха и вай уж мы уже орнамент вай. Это проект, там, мало дизайн. Иза тхов тӀехь жимма уклон йина долуш стекло, да, хӀара санна ду и точно зелёный. Просто не уклон йина хилар бахьана долуш, там двух цвета бу. Жимма полный, да, дӀатоьхча мела зелёный цвет, его хьавоьцур цо. Чекх са гуш ду, эцна тӀе я цундела дика ца гу иза. Зелёный. Моккха ду дукха. Эца агӀор болх беш бонаш. Уй? Бон, эца агӀор болх беш бонаш. И орам ду, ду, ду. Дика хьал долуш ду иша. До дехьара гу а дӀаболийначул тӀаьхьа. Цхьа агӀор хьаьжча, право агӀор. Болх беш. Дугахь дара, я ор цигахь цара КамАЗ гӀо дойтина, шардеш ду, яккхий бульдозерш. ХӀокху тӀехь ши гранит яц, и дӀатухуш бу, уьш лаха серый хир ю, лаха светлый хир ю. ТӀаккха кхин дича хӀума хьаеана благоустройство дӀаеш догӀа, зелёный зонаш яц, уьш еш иштта болх беш бу уьш. Тхо тӀера стекло тӀетухуш болх беш бу, юкъахь и вай флаг иза хир ю. Хьалха веанча фасад шаьц, кхетса деш бу, уьш ша дӀатоьхна цара. Срок шайга аьлла, срок чохь чекхвелла уьш. ХӀинца до конца сентября полный кийча ю кхара. Благоустройство хир ю. И сан болу стекло биг белхаш хир бу. Асфальт хир бу. Брусчатка вайлан бохуш бу уьш. Брусчатка вайлан благоустройство еш и болх беш бу уьш хӀинца. Ца тӀехь. ТӀаккха хӀоттийна. Срокаш ца ша биг белла вай, уьш ша вайн тоьаш бу. Чохь болу белхаш вайн ала основной белла фасадница. Белла, тховдер стекло талатош бу. Зелёная зона уьш ваеш, брусчатка вайлаш болх дӀабоьлхуш бу. Дала мукъ лахь, сентябрь дӀабале полный кийча ю. Цхьа проблема хӀума дац, техника, материал. ХӀара йолийначу дуьйна дӀа даим хилла ю, хӀинца конец даханчу хенахь, и кхин сов а яьккхина, шайга средствашна сов ма дац. До визна, ши аркац, за бӀовнех тири уьш, тири уьш. В нахском стиле, ши аналог я юч. Чо правительство, да, уьш. Вай ден город уьш, хьаял планировать деш. Иза Шерипова, Бутепрован шайги уьш кийча. Комплекс постепенно приобретает очертания современного административного центра, где будут сосредоточены ключевые органы управления. Весь строительный материал отечественного производства. Тхо хӀара объект сихца затте гӀерташ дохкуш ду. Материал долу хӀума оьшуш мел тхуна под рукой долуш ду. Качественно беш болх бу-кх, Дала мукъ лахь. Ведётся активное благоустройство прилегающей территории, гармонирующее с архитектурой здания. Основной силуэт выполнен в форме полумесяца. Здания выполняются в национальном стиле с элементами современности. Комплекс состоит из трёх основных блоков, выполненных в стиле традиционных чеченских жилых башен. По его краям расположены две дополнительные башни, стилизованные уже под сторожевые. Глава также проинспектировал возводимый путепровод над железной дорогой по улице Асланбека Шерипова. В рамках этого масштабного проекта проводится благоустройство прилегающей территории. Укладывается тротуарная плитка и устанавливается гранитный бордюр. В данный момент асфальт укатать, что второй и освещение ума иштта. Юкъа, юкъа. Лаха хьаца хаз коруб йоьцун, почти 1,5 метр. Иза хьаллечча хир ю хӀинца установить еш ю уьш. Уьш ша дика городехь цхьатера ца хилийтархьама, хӀорш жимма кхечу кепара дира-кх вай. ХӀокху улицехь и до, хӀинца до вай развязка йолчохь санна цхьа томнаш дац. Эцо цхьа дамаш уьш ша дуккха дӀаолура. ТӀаккха и дӀахьаьжча, и здани шума чекх са гуш гайтархьама ца хуьлу, хьан вохучун. Иштта юкъахь линиш йитар-кх вай эцо. Жимма хазна. Иштта и болх бина, цу тӀехь тӀаккха хӀинца и цуьнан опораш установить еш бу уьш. Машена ма чу ца южучу хила еш йолу. Цу тӀехьа дӀайоьдуш цхьа керт хир ю, жимма хьалаяьлла тӀаккха цу тӀехь подсветкаш хир ю шен хаза. ХӀокху тӀехь почти 600 метр путепровод йора, почти на миллиард объект йора, хӀара объект цхьа программа юкъа яцара вай. До Шерипова улица программа юкъа бахийтинера, хӀара ала аьлла, вай фондера ахча выделить дина, вай шайн Дала гӀазот къобалдойла, амма иштта дӀаеш путепровод. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Как? Салам алейкум. Нормально. Спасибо большое. Маьждиг гуц, и дамаш го, хӀокху йолу хӀара арка яцара, хӀара чекхъяьлча иза хир ю. ЧӀогӀа иштта цхьа хаза сурт дӀахӀуттур долуш ду хьуна. Центр милаг ю цо, уже дуьсур долуш ду-кх вай тӀехь. Центр ю, кхидӀа кхел район ю, тӀаккха кхоккха минутка. Ша вай президент страны хьеха а еш. Минут хьалхо вертолёт, ша хьаьжча муха яра, хӀинца муха ю хьовса бохуш, иштта дӀахӀоттийна кхаш. Также политик проверил реконструкцию улицы Асланбека Шерипова. Это одна из ключевых дорожных артерий столицы. Работы включают расширение проезжей части до шести полос, что повысит пропускную способность и снизит нагрузку на городские магистрали. ХӀара путепровод иштта агӀон тӀе хьабохуш болу некъ, кӀелхула развязка йолуш бу, бухула йогӀу верзуш. Шайга гранитовый бордюр, брусчатка шеш йолуш. Улица шайн хила еш йолу шайга коммуникация шаьц, уьш шайга обновить йина, водопровод, канализация, коллектор шайга. ХӀокху агӀора домаш довллалца временно хӀара санна кертехь. И Рамзан Ахматович, домаш довла ма девлла, цара шайн полное благоустройство, дворовой территорияш, детская площадка, хӀумаш йийр ю, тӀаккха и керта дӀайоккхур ю вай. Ну, шина шарахь иштта дер ду церан уьш, цхьа деш через год уьш, два, уьш девлча, по-моему, дӀайоккхур ю уьш. Уьш довллалца хӀара санна иштта цхьатерра цхьа хаза керт хир ю ша. ХӀокхуьра домаш уьш ша, мойканаш цхьа уьш ша дӀаяхар тоже. Спина поворотчиках чу ерзина, вукху санна йолу керча тӀеийккхира ю, керча иштта хьавогӀучу хенахь уже вукху дӀахӀоттийна цара цунна. Иштта чу ерзина, чу йиккхира ю поворотчиках. ХӀара чаговую тӀехула полный фасад хийцина, хьалха просто кай яра, хӀинца цхьа мелла цхьа чӀогӀа современный, чӀогӀа хаза нисйина цара. И хӀинца юкъа лаха йолу коробкаш яцара, сел дораш санна рубашах. Хьаллечу хир ю, ша тӀехь вай орнамент тоьцу. ХӀара иза уьш дӀахӀиттош болуш цунна. БӀов ю юкъа. Иза поручение дийнахь сразу дӀайолийта, проект яц цунна. Иза яц, просто обновить ца еш, кхел дизайн яц. Иза еш, совместно хьажа, хьажа. Цхьа хаза, цхьа цара шайн цхьа йолу мероприятеш, ара а йолуш, концерт, любой хӀума яц, дукха меттиг дика ду тӀаккха. Кхел проект, кхел дӀайоло ю тӀаккха. Русло реки чуьра, в данный момент масийтта ловш йолуш, долгаш, кранаш йолуш, чохь хьацӀанделлаш ду цара иза. ХӀокху тӀехь полный балкаш тӀеихна, уьш гранитовый бордюр дӀавоьдуш, ша вайихна. Иза асфальт ван бохуш ду, ша шерин бара. КхидӀа иштта асфальт ду, ша ду, старый мэрия перекрёсток яц, цига кхаччалц дӀавоьдуш. Лакхара хӀинца догӀу дӀа гуш йолу техника яц, иза русло цӀандеш хьабохуш болуш. Цара цхьана агӀор хьа а оьцуш, агӀон тӀе дуьллу машина шайн чу яла меттиг хилийта, тӀаккха шайн тӀаьхьара цӀандеш ван бохуш болуш. ТӀаккха и хи зеркало санна цхьатерра хир ду, юкъа жогӀанаш ца гуш, иштта хилийта аьлла яра бахьа. Ел поручение ца иштта нисдина. Вара керт хӀума обновить деш, Грозный Сити, иштта болх беш бу. ТӀаккха открытый шелле цхьацца цӀанда де стекло хӀума, хӀокхунна цхьацца благоустройство хӀума йина, стекло хӀума цӀандина, как достопримечательность пока иштта волу, цхьа хьадуьтур ву иза, хӀокхунна будущем цунна цхьа план яц запустить. Пока чӀогӀа хаза гуш ю цунна. Градоначальник Хас-Магомед Кадыров рассказал о результатах масштабных субботников. Благодаря усилиям сотрудников учреждений, ведомств и активных жителей уже приведено в порядок 1644 подъезда, обновлено 1038 фасадов многоквартирных домов. Мероприятия направлены на улучшение санитарного состояния и внешнего облика Грозного. Рамзан Абуев, Мовсар Хаджиев, Магомед Ахматов при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Вести. Чеченская Республика. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова продолжает беспрецедентную благотворительную акцию в секторе Газа. Недавно фонд оказал гумпомощь ещё 4000 беженцев в палаточном лагере Мухабара, доставив им очередную партию продуктов питания. В рамках миссии в сектор Газа отправлены колоссальные объёмы продовольствия: 50 тысяч порций готовой еды, 250 тонн риса, 200 тонн муки, 168 тонн сахара, 243 тонны макаронных изделий и 500 тонн питьевой воды. Благотворительную миссию курирует помощник главы, секретарь Совета Безопасности Адам Кадыров. В Висаитовском районе продолжается работа в рамках программы по благоустройству дорожной сети. Там полным ходом идёт реконструкция одного из ключевых участков. Это значит, что в скором времени дорога станет намного комфортнее и безопаснее. Обо всех деталях в сюжете Рабиат Гайтиевой. В Висаитовском районе Грозного продолжается реконструкция одной из главных транспортных артерий города, участка Старопромысловского шоссе протяжённостью 1,5 километра. Работы ведутся сразу по нескольким направлениям. Дорожники укладывают бордюры и тротуарную плитку, а в скором времени начнут асфальтирование проезжей части. Руша йолуш ю почти что. ХӀара завершающий, хӀара съезд ю, цхьа кхо съезд ю вай, йисина полный основной дола нийсега дӀайиллина девлла вай. ХӀинца кхо съезд дӀаяьлча, тӀаьхьа хӀинца асфальтан кечам бийр бу. ТӀаккха асфальт ближайший деношкахь сразу асфальт гулур бу цара оцу тӀе. Кроме того, в рамках реконструкции проводится замена подземных инженерных коммуникаций. Это обеспечит надёжность городской инфраструктуры на долгие годы. Озеленение идёт полным ходом. В рамках проекта здесь высаживают около 1000 деревьев и свыше 12 тысяч кустарников. Параллельно готовят почву для газона и зелёного покрытия. Всё это будет поддерживаться системой автополива, которую специалисты предусмотрели заранее. После завершения работ количество полос увеличится до шести, что существенно повысит пропускную способность и снизит риск пробок в час пик. Дела реза хуьлда хӀокху болх бечарна, некъ бацахьара йиш яцара, дӀаболабаларна, хьалха жимма хало дара кхузахь, хӀинца Дала мукъалахь гӀоле хир ду, дог тешна ду Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда кхузахь болх бечарна, вай паччахьна а бойтуш волу массарна а кхузахь къамел хьоьгучунна. Благоустройство шоссе создаст комфортные условия для автомобилистов и пешеходов и улучшит эстетический вид дороги. Рабият Гайтиева, Лесхан Кацул, Адлан Хусаинов, Магомед Ахматов, Вести Чеченская Республика. По поручению главы Чеченской Республики в Грозном проводится очистка русла реки Сунжа. Работа охватывает участок протяжённостью около 2 километров между мостами по улицам Канкалика и Хеди Кишиевой. В работах задействована специализированная техника, в том числе экскаваторы и самосвалы, с помощью которых осуществляется выемка донных отложений, ила и скопившегося мусора. Работы ведутся в плановом режиме с соблюдением всех экологических требований и норм безопасности. Очистка русла реки позволит снизить уровень загрязнения и сохранить чистоту, а также восстановить биологический баланс. Благодаря этим мерам создаются благоприятные условия обитания водных организмов и сохранения биологического разнообразия. В республике начался дополнительный период сдачи единого государственного экзамена. У выпускников появился второй шанс улучшить свои результаты и получить долгожданный аттестат. Как организована пересдача, какая атмосфера царит в пунктах проведения экзамена, узнаем у Магомеда Азиева. На данный момент МБУ СОШ номер 18 — единственный пункт пересдачи ЕГЭ в Чеченской Республике. Сюда прибыли ученики, которые не смогли своевременно закрыть обязательные экзамены. Сегодня на базе нашей школы проходит экзамен по русскому языку. Общее количество 123 обучающихся, из них 29 сдают в форме ГВЭ. Общая продолжительность времени для основных участников — это 3 часа 30 минут, а для обучающихся, которые сдают в форме ГВЭ, 3 часа 55 минут. Перед главным входом для каждого задействованного обязателен полный досмотр на выявление запрещённых гаджетов и шпаргалок, которые могут поспособствовать списыванию. Проверяется всё тщательно, чтобы ученики использовали только собственные знания. Ребята рассажены по кабинетам в шахматном порядке. Две аудитории заняты для сдающих ГВЭ. За процессом следят опытные учителя школы, а также специалисты из других учебных заведений. Организационная часть, согласно порядку, методическим указаниям, всё проходит замечательно. Я как независимый эксперт могу это уверить, потому что то, что я увидела, очень профессиональный подход, руководитель пункта, ответственность. Это прослеживается. Мы желаем им удачи, потому что всё проходит в благоприятной обстановке. Создали все условия для детей. Поэтому у них было время за лето подготовиться. Я желаю им удачи. Так как это уже не первая возможность на пересдачу, рассматриваются только дисциплины русского языка и математики. Продолжительность пересдачи экзамена 3,5 часа. За это время у учеников есть большая возможность получить высокие баллы и стать абитуриентом колледжа уже на основе 11 классов или даже университета при наличии свободных мест. Ребята уверены, что в этот раз у них всё получится. Для них это последний шанс в этом году получить аттестат, подтверждающий окончание 11 классов. Со сайн экзамен елла веана, Дала мукъалахь, дӀалур ю, я уверен. Аса дика кечам бина, я не сомневаюсь в своей подготовленности. Учителя же, как и все остальные, желают удачи сдающим, ожидая от своих дорогих школьников больших успехов и свершений. Магомед Азиев, Ислам Ибрагимов, Магомед Ахматов. Вести, Чеченская Республика. 11 сентября на большие экраны выходит комедия «Три свадьбы, один побег». Тёплый, остроумный, полного южного темперамента фильм о том, как важно иметь мечту и уметь постоять за неё. А сюжетная линия начинается с того, что в абхазском селе живёт бунтарка Амра, которая вот-вот окончит школу. Её заветная мечта — стать актрисой, в то время как мать видит для неё иное будущее — удачно выдать замуж двух старших сестёр. Амра не желает такой участи, поэтому обманом подаёт документы на актёрский факультет, заверив мать, что поступает в медицинский. Теперь, чтобы осуществить свою мечту, Амре предстоит непростой выбор: ускорить замужество сестёр или бежать из дома. На этом у меня всё. Ещё больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева. И до новых встреч в эфире.